Vatikan Gizli Zaman Makinesi Kronovizör. Bu bir komplo teorisidir. Peder Pellegrino Ernetti, İtalya'da Benedikt rahibiydi ve yetkin bir müzikologtu. 1965'te Milan Katolik Üniversitesi'nde çalıştı ve Gregorian kilise ilahilerinin ses kayıtlarını modern plaklara aktarıyordu. Üniversite arşivcisi Peder Agostino Gemelli, ölmüş babasının sesini bir kaydın bitiminde duyduğunda bant aktarımının kalitesini kontrol ediyordu. Gemelli'nin babası oğluyla ruh dünyasından iletişim kurmaya çalışmıyor, ayakkabı, bal mumu fiyatları hakkında başka bir adamla tartışıyordu. Gemelli'nin babası bir ayakkabıcıydı. Orijinal ses kaydında böylesi bir şey olmadığından Gemelli bu kayıt çalışmasının geçmişten bir olayı yakalamış olabileceğini ve bunun Tanrı'dan bir ödül olduğuna inanıyordu. Zaman kamerası yapımı için Vatikan'a dilekçe verildi. Öte yandan Peder Ernetti bu fenomenin bilimsel olarak tekrarlanabilir olduğuna inanıyordu. Bir zaman kamerası imal etme olasılığını araştırmak amacıyla bilim adamlarından oluşan bir ekibi bir araya getirmesi için Vatikan yöneticilerine dilekçe verdi. İsa'nın çarmıha gerildiği sahne kaydedilecekti. Normalde psikopos bilim nimetlerini İncil'in gerçekliğinin kanıtlanması için kullanmaktan rahatsız olmazdı. Ancak yine de emin olmak istiyordu. Ernetti, psikoposa tek amacının İsa Mesih'in çarmıha gerildiği sahneden bir kayıt elde etmek olduğuna dair bir söz vererek onu ikna etti. Vatikan'ın finansörleri, çağın en seçkin bilim adamlarından bazılarını görevlendiren gizli bir projeyi finanse etmek için kullanıldı. Bunlar, Amerika'ya karşı gelen Alman roket mühendisi Werner von Braun ve atom bombasının babası J. Robert Oppenheimer'ı içeriyordu. Bilim ekibi, geçmiş olayların seslerinin ve görüntülerinin kalan elektromanyetik radyasyon formunda kalıcı bir kayıt bıraktığını keşfetti. Bu görünmez dalgaların kaynağını kaydetmek, yükseltmek ve görüntülemek için bir cihaz kuruldu. Ona zaman kamerası diye tercüme edebileceğimiz kronovizör dediler. Napolyon Bonaparte'ın şüpheli görüntüleri. İlk test tarihte yalnızca 150 yıllık görsel bir yolculuktu. Kronovizörün vakum tüpleri ısınırken Napolyon Bonaparte'ın bulanık bir resmine yavaş yavaş odaklanılmaya başlandı. Ekip şaşkındı. Makinede bir şeyler yanlıştı. Fakat Oppenheimer, atom bombasının babası, hayır dedi. Napolyon'un Saint Helena adasındaki son sürgününün cezasını çekmek için yerine başka birini göndermiş olduğu söylenen bir hikaye var. Şimdi dedi, hikayenin doğru olduğundan emin olduk. Kayıp bir Roma dönemi oyunu keşfedildi. Bilim adamları gün boyu denemeler yaptığında Peder Ernetti'nin kronovizörü özgürce kullanmasına izin verilecekti. Bu süreçte Peder eski müzik aletlerini görmek ve duymak istedi. İlk başta antik Yunan pazarları arasında boş yere arama yaptı. Yanlış yere bakıyordu. Eskilerin amfitiyatrolarının sadece oyun oynamak için kullanılmadığını keşfetti. Müzik konserleri içinde tercih edilen mekandı buraları. Romalı bir Katolik keşiş olarak Latince'de çok iyi bir şekilde okuyabiliyordu. Ernetti, 2. yüzyılın başlarında yapılan Titus, Roma Cumhuriyeti'nin şairi, ödüllü Quintus Ennius kayıp oyunlarından birini keşfetti. İsa'nın çarmıhtaki görüntüsü kaydedildi mi? Vatikan neden bu görüntüyü sakladı? Peder Ernetti de psikoposa verdiği sözünü yerine getirdi. Kronovizör, neredeyse 2000 yıl geçmiş bir olay olan Roma İmparatorluğu'nun geri kalanında
Roma valisi tarafından ölüm cezasına çarptırılan bir adamın çarmıha gerilişini belgelemek için kullanıldı. Ne yazık ki bu olayın kaydı Ernetti tarafından korunan Bishop dışında kimse tarafından görülmedi ve derhal koruma altına alındı. Günümüzde CIA'den sızan bilgilerden sonra yeni iddialar ortaya atıldı. Bu bilgilere göre kronovizör MI6 ve CIA gibi gizli servisler tarafından kullanılıyor. Hatta bazı komplo teorisyenlerine göre CIA bu cihazı Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarının belirlenmesi aşamasında bile kullanmaktaymış. CIA'den sızan bu bilgilerden sonra uzun süredir Vatikan bir açıklama gelir mi diye bekleniyor ve bu iddiaların gerçek olup olmadığı konusu da ayrıyeten merak uyandırıyor. Evet, bu konu bir komplo teorisi arkadaşlar. Yine de yer vermek istedim kanalımda. Komplo teorileri bildiğiniz üzere ispat olmayan, bazı medyaya yansıyan teori tarzında, yani olmuş mu olmamış mı kesinliği olmayan bazı bilgilerdir. Bu da o bilgilerden biriydi.